Brní mi teraz tvár. Celá tvár mi brní. Ideme na to, prvá hra chlapci večera. Ja tam nemôžu dávať tých oných skelíku, lebo chala má proste tam poison. Jebl to len tak. Ja to, on ma proste upoizonoval a logoval kokotek vyjebaný. Uvidíme. Nice kokot. GG, má tornado chalan. Kálo, ho si kam uderiť celkom v pohode, ukáž? Dobre. Nemá range kokot. Ty kokot, Karlo, nejaký dobrý. Nevadí. Čo to je kokot? No aj bomb verku si špíču, ne? Čiže každý máš úplne dobrý deck, tak halus hráč. Nechápu. Je tam golden deck, Ez. Zas má poison, ja to jebu. Aj Spirita, jasné. Lock, jasné. Ináč to ako, to som mi dal teraz typek, ne predict. To som nemohol tam sa locknúť rovno kokotek. Ok, predict, fireball. O, okej, ale bati sú mŕtvi. Aj skelíci? Okej, dívaj. Hell je, kámo, predict jak blázen teraz byl. O, tam má zase další kokota. Ok, hok. Chlapci. Další win. Well played, thanks. Good luck. Ale kokot hitol dobre. Konečne. Špíč, bro. Ale na elite ako nemá nic, vidíš? A má. Nemá co týpek. To top. Good game. Ale hitla si, ok. Chip damage. Hell je. Ale vyhral by som. No nic. Proste nemajú deky jak kokoti vyjebaný. Proste Electro Giant. Kámo, kto hraje Electro Gianta? Buzerán ti vyjebaný. Megalon. Vička. Marcel, v skutku dobrá hra. Blbečku. Okej. Taká. Už si nehital ten kanon, teda ten Battle Arm akože tú úvod. Už jasne hitam bylo byť. Proste Knight je najviac OP karta, co tam kedy byla. Dobre, posledný krát to dám. Ja neviem, ja už... Toto je piči, 0-3 zástý kokot, práve mám nechuť. Very close, GG, kámo, toto nebolo close, toto je proste, ja nechápu, ale proste kokoti majú karty iba na mňa, vždycky kámo, každý deck je na mňa iba deck. Zas kanon! Ja by som sa tady obiesil na streame na reči, no cap, ale nemôžem to robiť. Idem sa vyšťať, lebo... Good game. Kevin. Hej, prep. Okej, Mortal je na hlavnej, teda co? Good game. Nice. Kamo, ale takéto deky, ja som v živote nevidel, v živote. Prep, ďalšie, lebo chalan tam mám proste nejaký Cycle Prince deck, ty kokot.
Chceš píču, koľko to vie. Chceš píču teraz za mňa, ne? Okej, 1 za 1 sme že tak. Prvý typek. No nic chlapci, jeden sa najviac asi. Máme ešte tady jednu hru. Jeden trophy roudík dáme. Mega Knight. Jasné chlapci. Už by to chcelo ramen a daj stream. Eš prípravu, jak varíš vodu kamaráde. Nevím jak dám webku o táto do kuchyně, ale nemám jak. Ale ináč by som to vodu samozrejme. Mega Knight je hlubnutý s Wizardem. Jak to defnem, nevím, lebo nemám piče. Jakože zatínám sa bát trochu. Jak sa říká, prituje, okej? No, čekaj, dáme tady kameru trochu upravíme. No. Krásný ramen. No. Vypiješ to dúfam potom, aha. Vypijem to, jasné. Ty kokos. Kokot. Palo mi to na tyčko. Ja ešte nemám follow, hej. Toto nebude takto, že dávaj. Fakt by som na piču ináč trochu. A ako celkem uletík, ako no cap. Keby si namaloval pery. Brní mi celá tvár. Normálne si necítim, mám také mravenčenie teraz tvári celé. Hej si ešte? Aj sa mi niekam sliny tvorá. Tak. 6 násobne rýchlejší teraz, no cap.